Ya, Nelly, qallarisun. Entonces, qanmanta yachayta munayku. Pitaq kanki, Nelly? Pitaq kanki? Maymanta kanki? Maypitaq nacikurqanki? A ver. Imaynalla sumaq p'unchay kachun tukuypaq. Noqa kani Nelly Pérez Costana, paqarikurqani Capinota chiqanpi, chay comunidad sutikun Caporaya, chaymanta noqa kani, tataypis chaymanta, mamay aswan kayllamanta kay Cochabamba llaqtapi Quillacollomanta, Cotapachi comunidadmanta. Chaymanta imatawan tapuwarqanki? Ajá. Imaraykutaq entonces kay quechua simita parlanki? Ah, tatasniy parlanku quechuata, noqa paqarikuqtiy, nacikuqtiykama paykuna quechuapi parlawarqanku, hinallataq hatun mamay, tata, hatun tatay paykuna quechuistas kanku, chayrayku noqa kay parlaytaqa yachani. Hinallataq mana parlayllachu ichari, hina chay kawsaymanta yachani. Parlay kawsaywan ichari? Ari, ajina. Ajina mana wakinkuna ninku ari quechuata yachallayman, pero mana kikinchu pikunachus kawsakunchis quechuapiqa wak hina kawsayninchis, aswan misk'i parlayninchispis, sumaqta entendenakunchis nisunmanchu quechua parlaqkunawan. Ari, ajinapuni, Nelly. Pachi chaymanta kunan kay qanmanta yachanchej pitaq kanki, kunan waj tapuykuna ruwasaj, ya? Kay ñawpaq mikhunamanta. A ver, wawa kaspa, Nelly, ima ñawpaq mikhunata wasiykipi wayk'uq kanki? O mamayki imata wayk'uq kan wayk'uq karqa? Mamay uñita kashaqtiy wayk'uq tukuy imaymana wayk'uykunasta, pero kay saramanta. Aswanta chaytaqa yuyani noqaqa. Chayrayku maypipis nini noqa saramanta wawa kani. Porque mamay asnata wayk'uq, primeroqa wayk'uq yuyariskusqaymantaqa charakasta hornopi wayk'uq. Kapuwaq kawayku wasiykupi horno t'urumanta ruwasqa. Chaypi charakasta paykunaqa wayk'uq kanku. Primero charakasta churaq kanku sarata kutaspa maranpi. Chaymantaqa charakas ruwaytawanqa churaq kallankutaq t'antata hornomanqa. Hinallataq qhipantaqa pollo churaq kanku, papastawan, platanostawan. Runasqa vecinosqa k'apaychá chayayuq paunamanpis, runasqa hamuq kanku, mamayta niq kanku venderillawaypis iskaysituta wawasniy k'apay sientemunku t'antamanta, venderillawaykupis niq niq kanku mamayta. Kayta parlashayki ña chay comunidadespi Cotapachimanta mamay ripurqa tataywan tantakuspa Capurayaman, chaymanta migraj hamunku Quillacollo chiqanman. Chay lugar sutikun Calvario, Villa Urcupiña. Ichari chaypi uñitamanta no uj killawanchá chayman chayamurqani, chaymanta parlashayki. Es decir, barrios periurbanos nikun castilla rimaypiqa. Anchaypi tatayqa wasintaqa ruwakurqa t'urullamantataq adobemanta, hinallataq chay hornotaqa chay adobes ruwashaspa ruwasqanku. Entonces chaymanta parlashayki chay sectormanta vecinosqa mana yachaqchu kanku asna wayk'uyta, chayrayku paykunaqa hamuq kanku niq kanku venderillawaykupis. Mamayqa ashkata ruwaq t'antataqa, trigollamantataq, trigo hak'umanta, Capuraya chiqanpiqa trigotaqa ashkata puquchiq kanku. Chayrayku tatayqa hallch'aq trigo hak'utaqa ruwaq chayta t'antata, imaynatachus ruwaq kanku haqay Capuraya chiqanpi hinallatataq ruwaq. Wakasniy wakasniyuq kaq, chaymanta quesotaqa ruwaq kanku, ashka quesoyuqta t'antataqa ruwaq kanku, chayrayku runasqa hamuq hamuqpuni kanku. Mamaytaq ashkata ruwaq mana noqayullapaqchu porque noqayku ashka hermanos kayku, phishqa hermanos. Entonces ashkata ruwaj t'antataqa manataj runamanqa vendejchu, qorillaj porque payqa yachan imaynatachus kawsakuna wakin tiempopi yarqaypi kawsakunchis ichari chayrayku payqa warmi masisninmanqa qorillaj mana vendejchu. Yanapaj kaj. Yanapaj. Wakaspis ch'awaytawanqa leche vendemuj mamayqa chaypitaj wakinkunamanqa qollaj mana vendejpunichu. Qolqe faltajpis mana importajchu paytaqa pichus ashkha wawitasniyojmanqa qorillaj. Entonces ajna kawsakurqayku chaykunasman yuyarikuni jinallataj charakasmantaqa Nicaela yuyakuni tatay uj pachaqa cuentawaj uj cuentota ni pi creenmanchu. A ver, imataj? Tataymanqa abuelay willasqa y jatun mamay willasqa tatan tataymanqa que unay unayqa chay Caporaya comunidadpiqa mana wasispiqa hornos kajchu, kaj hornos comunitarios jatuchis hornos t'urullamantataj ruwasqa chay pachapiqa nin kay abuelay tiyakusqanpiqa chay cheqanpi karqa uj jatun horno uj jatun higuera urapi ya chantataj abuelayqa comadrenwan comadrenqa mayuj pasasqanpi tiyakoj jamuj kaj rej kaj paykunataj parlaj kanku comadrey nispa chay chimpakama uyarichinan tiyan qhaparinakuspa parlaj kanku noqa juch'uytu kashaspa uyarerqani imaynatachus paykuna apanakoj kanku chay iskay comadresqa nisqanku charakasta ruwana kay chojllu kashanqa wawastaj yarqaywan kashanku entonces kutasqanku sarataqa maranaspi mana unay kajchu chay molinos ichari maranaspi kutaj kaj kutasqanku sarataqa recién q'ewisqetata jinallataj quesoqa ashkha kaj wakasqa ashkha kaj kanku quesospis mana industrialmente ruwakojchu ima nikojmi kay bueno quesos ruwaj kanku ashkhata chaywan ashkha quesoyojta charakataqa ruwaj kanku chay suk'allanpitaj paykunaqa kutaspaqa kay sarataqa mankaspi apasqanku hornokama jaqaypi charakastaqa chay masataqa churasqanku suk'asman jinapi chaypi hornotawan parichishasqanku hornoqa leve jatun llant'aswan parishasqa chayllapi paykuna abuelayqa wawan q'ipirisqa risqa ujnin comadretaj q'ipiriyukusqa mankasta kay kutasqankuwan ichari apasharqanku abuelayqa wawan q'ipirisqa qhari wawita karqa iskay killa ujchus kinsa killa ujchus wawataqa chay hornoman chayaspaqa higuera higueraman watasqanku llijllapi puñunanpaj paykunataj suq'aman churanankupaj charakasta ichari chay jinallapiqa tardeña kasqa nisunmanchu 3 de la tarde, 4 de la tarde jinapiqa uj akalu wich'iyaqamusqa akaluqa según abuelayqa mal agüero nej kanku imachá pasanqa imachá pasanqa nispa zapateasqa abuelayqa jinapiqa comadreqa mana imatachus parlashanki nisqa mana uyarisqachu jinapiqa ruwallasqankupuni ruwallasqankupuni charakastaqa ashkhata ruwaj kanku wawaqa puñukullasqa mana molestasqachu ni manasqachu comadrestaqa ruwallasqankupuni pero abuelayqa sigue zapateasqa imaraykuchus p'isqoqa willamushawanchis p'isqo wich'iqayamushan kunan imanasuntaj imachá pasawasun apurakuna apurakuna intitaj yaykushasqaña manchikurqa yaykushasqaña intiqa jinallapi apurakuna apurakuna nispa nisqa. Akalotaq wich'iqamusqa aswan sinchita. Comadrentaq chaypiqa mancharisqaña. Ichari jinallapi apurakusqanku, tukusqanku ruwaytaqa charakastaqa, iskay comadresqa k'ipiriyukusqanku charakastaqa, wawataq ñawpaqenpi ripusqankutaq. Mayuta pasananku kasqa wasi wasiman chayanankupaqqa. Chay mayupiqa ña chayayushajtinku kallpankuqa tukukapusqa. Sigue purisqanku purisqanku kallpankuqa pisimanta pisi tukukapusqa. Imacha pasawashan nispa uj comadrenqa nisqa abuelaytaqa jinallapi kuskan mayuman chayajtinkuqa wich'ukapusqanku. Wich'ukapujtinkukamataq uj uj runa jatun barbasniyuj yuraj barbasniyuj rikhurimusqa mayupi phawashanmanpis jina nin p'achantaj yuraj yurajllataj kasqa pero jatun pampakama qhatatikushasqa sombrerontaj leve jatullantaj cruzniyuj jatun cruzniyuj. Paytaj nisqa qhari siri, qhari siri kaytaqa jinashawanchis imanasuntaj imanasuntaj q'ala mancharikusqanku pero manaña puriy atisqankuchu charakaspis urmajtinkuqa jaqay jinaman qhallikusqa. Chaypitaj comadreqa nisqa wawata k'ichiy wawata k'ichiy abuelaytaj wawanta k'ichisqa. Icharí wawaqa qhaparisqa, waqasqa, jinallapi pisimanta pisi nin kay qhari siriqa imaynatachus qayllamurqa pisimanta pisi, pisimanta pisi ripusqallata. Icharí chaypi abuelayqa nisqa kay wawaqa tatay kasqa. Tatay kasqa y chantapis abuelayqa nej kanchis qhari wawa warmi wawaqa uj complemento ninchis castilla rimaypi ichari kanchis ujlla. Chayrayku qhariqa warmiqa tutaqa acompañakunku purinku kuska purinanku tiyan chaypiqa nima nima almas, nima energías chimpamunchu. Jinallataj niwaj kawarqa tatayqa, tatay cuentawarqa kaytaqa, pay niwaj ima rumitapis churakuna bolsilloman sichus qan ima ch'inyanpi purisanki. Aswantaqa ch'isi ch'isisnin qan warmi wawa kanki rumista churakuy sichus mana nima espíritus qayllamusunki alqotapis ch'anqanki nispa niwaj. Chay secreto kasqa ajina waj willaykunaspis tatay willawaj kay quechua rimaypi imaynatachus payman maman tatan chay kawsaykunasta Imayna ñawpajta. Ajá. Imaynatachus ñawpajta kawsakurqanku. Waj cuentospis kallantaj ajina mana creenapaj jina. Pero ari ashka chay jina noqa uyarirqani, pero mana riqsirqani chay secreto rumimanta. Pero tataypis rikurqani paypis pantalonpi rumiwanpuni purin. Flechawan chantapis. Mamay nej karqa, imarayku ajina purinki? Wanchiwa pitaq wanchiyta munanki? Ajina, ¿no? Ari, Chay ari. secreto ichari kay quechua simipi ashka secretos jina tiyan, Tiyan. pero chinkapushanku ichari. Chinkapusanku, ari. Noqapis nini wawaymanqa tiyapuwan uj wawitay suqta watasniyuj. Noqa nini tumpitatawan wiñachun kaykunasta noqapis mana kay qallunchis chinkananpaj fortalecekunanpaj kallpachakunanpaj nisunmanchu willasaj mana kaykuna chinkananpaj jinallataj noqapi chinkachiy munarqanku tatasniy kay yachaykunasta imajtin niwajchis kunankamapis uyarini Micaela noqa t'ukurini sonqollaypi tapurikuni imaraykutaj jina kaj nej kani unayqa pero kunanqa yachani noqapi tukuchiy munarqanku imaraykuchus niwaj kawanku qanqa manaña jallp'ataqa t'ojpinaykichu tiyan noqa jina kay para pampapi ichari Kay nina pampapi nej kanku paykuna ruphamojtin. Kay ruphay pampapi mana noqa jina trabajanayki munanichu, manaña. Ajá, aswan kanayki tiyan. Estudiamullay, librosniy leemuy, profesional kanaykita munani, chay herenciata saqesqayki niwaj. Noqa nej kani ya, pero mana ni jayk'ajsina noqaqa saqerqanichu chay nisunmanchu castilla rimaypi chay conexionta, chay kawsayta mana saqerqanichu. Porque tatasniy migramunku, ari migramunku mamaytaj chay comunidadninqa chay qayllalla chakipi riq kayku, sigue tarpumunku mana qonqankuchu, noqatapis mana qonqachiwankuchu. Tarpuyta yacharqani, pero kunan chay nisqayki nisqa niwasqaykupi ari dedicakurqani ashka watasta estudiayllaman. Estudiarqani, uj becata qowarqanku universidadpajpis, uj universidad privadapi estudiani porque mejor alumna kasqaymanta mana pagarqankuchu ni mashkata, chaypi lluqsirqani dedicakurqani porque becapis mantenena ichari mana jinallachu. Entonces chay chay wataspichá tumpata qonqani, pero ni jayk'aj nirqanichu mana, mana kayta munanichu kay llank'aytaqa. Siempre kutiq kani, siempre riq kani tatasniywanpis. Pero paykunaqa niwaj kanku quechuatapis ama parlaychu porque discriminasunqanku. Discriminawajtaj kawanku escuelapi, maestrospis Nicaela. Universidadpipis mana parlajchu quechuata kani, pero ya jatunñaqa casi uj wata faltawashajtin universidadpiqa nej kani, pero noqa kay estudioywanqa sigue riyman, sigue parlayman quechuatapis, jinapi universidadpipis normas cambiakurqanku, chaypi nirqanku quechuapis yachachikunan tiyan. Entonces uj materiataqa noqa ajllayman karqa chay chay watapiqa, chay último watapi ajllarqanitaq chay quechuata. Chaypi anchaymantapacha nisunmanchus kutini kay quechuayman. Y chaymantataq pacha nirqani parlasaj mayllapipis. Kay estudioytapis chayman dirigisaj, comunicación para el desarrolloman. Entonces jinapi kutini, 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 watijmanta yachashani puquchiytapis, wasiypi habilitashani uj sectorta puquchinaypaj. Nini kunanpi kay mamañapis kani, nini mana qonqasajchu chay kawsayta, aswanta kallpachasaj, jallp'atapis t'uqpillasajpuni. Aswanta, ajá. Aswanta ruwasaj, jinallataj aportasaj waj runaspis ajnata kallpachanankupaj kay quechua kawsayninchista, wawaypipis. Uj desafío jina, porque sistemaqa nisunki ama parlaychu quechuata discriminasunqanku. Kunanpipis unidades educativaspi noqayku llank'ariyku institución Fundación Abrilpi, noqa directora kunanpi kani. Unidades educativaspi llank'ariyku, riyku Tiquipaya pataman comunidadespi, profesorta nej kasqanku ama quechuata yachachiychu. Kunankama, kunanpi 2025 watapi. Ama quechuata yachachipuwaykuchu, porquechus wawasniykuqa ciudadman rinqanku discriminasqas kanqanku. Noqayutaq niyku ari castellanotapis yachay atinku wawasqa, pero mana qonqanankuchu tiyan quechuataqa. Noqapis rikuychis, mana qonqakunichu chay quechua parlayta kunanpi llank'arini qankunawan kuska. Hinallataq qankuna profesionales kawajchis, kutiwajchis trabajaj jallp'api. Mana jallp'api chayqa wajkunapi, pero mana qonqanachu maypichus kashanchis, maypichus sarunchis chayta. Sapisninchis kay kawsayninchisqa. Mana qonqananchischu tiyan, mas al contrario kallpachana tiyan, ñawpajman tanqana tiyan. Ajina llank'ayniypipis kunanqa kawsayqa, kawsay quechua kawsayqa noqata yanapawan Nicaela, kay kunan kani directora. Mana noqa yuyarqanichu, ma yuyarqanichu, pero sin embargo quechua yachasqayqa incluso kay yanman churawan trabajuypi. Chaywan llank'anki. Chaywan llank'ani. Kay parlaywan, chay kawsaywan. Kay quechua parlanapaj sapa uj noqa jina rikuni, sapa uj kay sonqonpi, kay umanpi ima t'ukunanchej tiyan imaraykuchus kay simita parlayta munani o imaraykuchus kay simita mana parlaytachu munani. Ajina noqa rikuni, pero kay ajina gan nishawanki kunankama 2025 watapi ajina runaqa ninku, ari noqapis llakiywan ajina kunankama rikuni puni. Ari. Pachi tukuy kay kaymanta Nelly kunan waj waj tapuykuna ruwasaj ya. Ya. A ver. Entonces, gan niwanki wasi gan kay simita parlanki, gan kay simiwan ima llank'anki ima. Pero familiaykipi, aylluykipi ajinachu porque a ver, uyariy, noqa wasiypi noqa sumaj parlani, parlayta munani, ajina parlay parlaspa parlaspa noqa nini aswan sumaj parlanchej. Pero hermana y hermanoy mana munankuchu, mana Mana parlankuchu. Ajinapis familiaykipi o Ajinallataj, ajinallataj. Tata y mamayqa ch'uytata parlanku, castellanotapis parlanku, pero mamayqa as pisita parlan. Tatayqa aswan ch'uwata castellanotawan parlan, pero quechuawanpuni kaykunankamapis. Noqayku phishqa phishqa hermanos kayku, phishqamantaqa kinsacha parlay munayku. Sullk'a hermanoypis 23 añosniyuqcha kashan kunitanpi, payqa parlay munan, mamaywanqa quechuapi parlanku. Waj lugarespipis tiosniywanpis tinkuspaqa parlankupuni, pero mana manas manas ch'uytatachu, mana noqa jina kay parlashanchis jinaqa mana parlankuchu, ajna apuritata jinallataj ima temamantapis mana parlankumanchu quechuapi, pero ari saludostaqa, ima bromas chaykunas parlanku, sobre todo malas palabras. Ari sullk'a hermanoykamaqa ari parlanku tumpata, pero ari tukuyniyku parlay munayku, tioswan tatasniykuwan parlayku, mana p'inqakunkupischu, pero yuyarikuyusqaymanqa Nicaela kay tatasniy niwaj kawanku mana parlanayta paykunayta paykunatapis. Pero noqa parlasqaymanqa paykunapis seguimunku niymanchu, tumpata qunqasharqanku, qallunku aja qallunku watakuq, pero kunitanpi niyman mana mana qunqay munankuchu paykunapis. Ari ma parlankuchu al 100%, quizá 10, 5% nisunmanchu, pero ari parlanku. Tatawan mamawan noqa ajina kay quechua simipi parlaspa paykuna kusikunku, ajina noqa rikuni. Ari? Ari mamaypis kusikun noqa rikuwan, paywan a veces castellanopi parlani, wajyanipis quechuapi parlani, runaspis Trujillopiqa qhawariwanku ajnata quechuapi parlasan. Tiosniypis Españamanta chayamuspaqa noqa paykunawanqa quechuapi parlaj kani, paykunataq españolpi parlarishawanku. Manchikunku jinallataj chayamuj yuyarinipuni uj tioyqa Españaman chayamurqa phishqa watatacha kamurqa jaqaypi, chayamujtinkamataj castellanopi parlashawarqa, imaynatachus parlanku españoles jaqaypi kikinta, noqataj quechuapi kachayukurqani, paytaj asiyukuspaqa chantaqa quechuapi parlallawantaj, quechuata yachasqankiqa niwan, noqa mana chay yachanchu nirqayki nispa niwan. Tukuypis quechuapi parlajtiyqa sorprendekunku, mana creenkuchu de que noqa parlasqayta quechuapi. Comunidadespipis noqa sayarejtiy parlajtiy quechuapi, siempre quechuapi noqaqa parlani, por lo menos saludollatapis, mayllapipis. Iskay semana mana, ari qhipan killapi O ñawpaq qhipan killa, ñawpaq killapi Italiaman rirqani. Italiapipis quechuapi parlani tukuy runa sorprendekunku porque quechuataqa nuqa nini q'ipiypi apani, kay corazonniypi, kay umaypi apayachakuni, saludullatapis niyki hina quechuapipuni, comunidadespi maymanpis rinaypi quechuapi parlani, sorprendekunku porque jovenespis chaypi chukushanku reunionespiqa comunidadespiqa mana animakunkuchu quechuapi parlayta y nuqata rikuwaspataq chaymantaqa parlamunku quechuapi. Llakiy nuqapaqqa porque t'ukuriy ima porque imaraykutaq mana parlasunmanchu quechuapi chay kawsayninchis. Nuqapis p'inqakuq kani unayqa, colegiopiqa p'inqakuq kani. Joven kaspa, pero chaymantaqa watiqmanta qhipayta qhawarikuspaqa nini mana kay kay sapisniy mana qunqaymanchu. Mas al contrario niyki hina kallpachasaj y hinamanta kallpachasaj maymanpis risqaypiqa parlasaj porque comunicadora kani parlasaj chaypi kallpachasaj mayllamanpis mayllapipis. Ima niyta niyta atinkiman waj jóvenes kunankama noqapis waj proyectospi llank'ani chaypi noqa rikuni paykuna sumaqta quechuata hap'inku pero mana mana ninku, ¿no? P'inqakunku. Imata qan niyta atinkiman paykunaman kay simi quechua simita parlanankupaq, Nelly? Noqa niyman sunqunkuta uyarinankuta porque sunqunchispis apanchis Micaela. Qanpis seguramente campopi p'utuq kanki. Pikunachus parlanchis quechuataqa campopi p'utuq kanchis naturalezawan kuska, pachamamawan kuska. Noqa niyman de que chay conexionta uyarinankuta. Ni hayk'aq qunqasunchu imaynatachus hallp'api llank'arqanchis, t'uqpirqanchis hallp'ata tatasninchiswan kuska. Mana qunqasunchu, maymanpis rina. Imatapis sumaq ingenieropis kana, NASAmanpis chayana, mana chaytaqa qunqasunchu. Mana chaytaqa atinqankuchu pipis urqhuyta nuqanchismanta. Chaypi sapichasqa, chay sapitataq reconocena. Jóvenes, waynuchus, imillas niykichisman chay sapista qhawarikuychis. Porque chay sapi sumaq sumaq kallpachasqa chayqa hawamanqa sumaqta t'ikarisun, sumaqta qhallallarisun, maymanpis chaywanqa chayallasunpuni porque uj reconocenchis chayqa chay sapisninchistaqa mayllamanpis chayasunman, imapis kasunman. Pero tukuy runa seguiwasun y uyariwasun porque sunqunchismanta pacha parlanchis nuqanchis kay quechua kawsaypiqa. Pachi Nelly. Ancha librepuni k'achita parlashanki. Kunan 20 minutos hina tiyan tukunanchikpaq mikhunaman kutimusun, ya? Kay saramanta parlawarqayku, ichari? Saramanta ashka mikhunata ruwaku, ichari? Charakas hina, pero waj mikhunatapis riqsinkichu saramanta chanta ima ima astawan? Ari riqsini humint'asapis, mana charakas, charakas diferente humint'asmantaqa. Humint'asqa chayachiku mankapi. Chaytapis waj cuentopis tiyallantaq, pero chay humint'asta ruwaq mamayqa haq'alawatapis nuqapis ruway yachani. Kay sopa de maní ninchis castilla rimaypi chaytapis riqsillanitaq pizarra de trigo qunqani pero chay imaynatachus ruwakuq umaypi hap'ini pero ruwaqtiyqa mana lluqsiwanchu. Sigue ruwallasaqpuni lluqsinawankama. Pizarra de trigo, quesosniyuq, quesillo ninchis castilla parlapiqa chayta yuyarikuni hinallataq quinoata, pizarra, quinoa pizarrata ichari, lawa de trigo, lawas. Lawas, sara lawas, ichari. Chaykunasta yuyani kay comidas ancestrales noqanchismanta nisunmanchu. Ari, ari, willkaparu saramanta, cebadamanta y hinallataq frutasmanta, kay vallespiqa ashka fruta tiyan, duraznomanta, membrillo, chay chay sabortaqa manapuni qunqanichu porque abuela wasiman riq kayku, chaypiqa payqa sach'anmanta urqumuq membrillosta sut'iyay, chay chay desayunotataq quwaq kawayku, hinallata peras, peras yaku ruwaq, ichari. Higos, higos kaqpuni, vidaypiqa higosqa sigue rikhurinku, maymanpis riyni rikhurinku higo higuerasqa, wasiypipis uñita kashajtiy kaq higueraqa, wichariytawan mikhuq kani higostapis, higosmantaqa mermelada ruwakun ichari pero ma ma necesariochu kaq. Conserva hina. Aja, aja, ch'akichej kanku ima. Chay mikhunasmanta yuyakuni, pollo al hornomanta yuyarikuni Nicaela, pero ruwaq kanku tatay mamayqa mankaspi, t'uru t'uru mankaspi uchuwan, rumistataq churaq kanku manka ukhuman tullunkama chayananpaq. Ari waj wajinatataj ruwaq kanku, ma p'ampakuchu, pero más o menos p'ampaku al horno nisunman chay. Ari ajina ajina ruwaq chay mikhunasta, hinallataj imastawan. A ver, noqa mikhunaqa hamp'ina hamp'ina hamp'inankupaq, hamp'ina hina, ari ajina noqa rikuni. Qan chaymanta ima ninki, ima mikhunata sumaq kay kurkunchikpaq kanman, chanta ima chay qhora imaymana qhora tiyan ichari. Wasiypi mamay unquspa unqus unquq unqusqa kashan, tatayman wajan, Mario chay insulina apamuy, chay malva apamuy, tatay mayuman usqhayta rin apan chay. Noqa qhawani way noqa mana riqsirqanichu chay insulina, chay malva, chay molle, cafewan ima, ajinapis qan riqsinkichu. Ari, wakinkunallata, wakinkunataqa manasina, riqsini huertospiqa kanpuni payku, paykutaqa mamayqa t'impuchinpuni, pipis wisa nanaywan kashan, paykuta pasarquchin yaku yaku t'impusqapi, tomanki chay ratitunmanqa walej kanki, infección intestinal kapusunki chayqa chayqa walej, hinallataq manzanilla, mana faltanmanchu manzanillaqa, hinallataq ortiga, ortigata riqsini. Ortiga imapaq. Igual infusionpi tomakun, igual wisa nanaypaq, chaypaq, malvas yakutaqa quwaq kawayku mamayqa uma nanaypaq, temperaturapaq, chaypaq malvas yakutaqa quwaq kawayku, hinallataq eucalipto eucaliptota sach'asta chay cogollitusninta urqhumuq kayku vapores churanankupaq, manchay tatayqa covidpiqa chayta t'impuchiytawan pasachej nin tomaq chaytaqa, chayta riqsichiwarqaykupuni, hinallataq Nicaela yuyarini mamayqa niwaq kawayku ama t'uqpinkichischu sik'imira q'ulluta, ama chimpankichikchu, marawusunqachis, entonces hermanosniyqa ma kasuqchu kanku, marawuchikuq kanku, t'uqpi kanku porque traviesos kaq karqanku hermanosniyqa, noqapis hinallatatajcha ruwakuq kani, mamayqa nik apamuna kuntan qunqarpani pero uj plantita tiyaq chayta urqhumuychis chaywan k'achakuychis, k'achaj karqa maralla cuerpon cuerpoykuqa karqa chaywan k'achawaq kawayku maraqa ripuq, kuntan qunqarpani imachus sutikun chayta, pero chay aswantaqa chayta yuyakuni mamayqa chay chaytaqa. Apamuq chay wasi qayllallamanta, chaywantaq pasaq. Kunanpi wawayman alergias qun chayqa nuqa chay sach'ata apamuyman chayri nini, mana kanchu wasi chiqanpiqa. Ninchis farmaciaman risaq. Ninki hinaqa mikhunanchis, imatachus puquchinchis wasinchispi, chaypi hampiqa. Mana cuenta qukunchischu. Qaynalla parlasharqani uj uj hampiriwan nisunmanchu uj médica compañera, paytaq nin ciudadman hampikunachus campopi kawsakuq karqanchis ciudadman hamuspaqa grandes empresasman mikhuchishanchis aswanta. Yuyarina imaynatachus hampikuq karqanchis unay. Chay plantasqa macetaspipis qunman. Noqanchis mismo noqanchis mismo hampikuy atinchis, mana dependenachu siempre doctoresmanta. Entonces mikhunapis hampi comunidadespiqa kunitankama y mana chayqa nimaynapi negakunmanchu. Hampi imaraykuchus naturalmente puquchikun tukuy imaymana productos nisunmanchu chaytataq mikhushanchis, mana productos procesadostachu maypichus churamunku imayna laya quimicosta chaytaq agroquímicos nisqa chaykunataq hatuchis unquykunasta rikhurichiwanchis. Chayrayku qan ninki hinaqa imatachus mikhunchis comunidadespi wasisninchispi naturalmenteqa chayqa hampi. Aychamanpis hina churanku kunan. Aychamanpis kunanpi churanku tukuy ima uj polloqa normalmente uj watapi wiñaq o bueno 8 meses hinapi chayllapi mikhuq karqanchis pollostapis nuqa yuyarikuni. Mana sapa diachu, mana sapa diachu pollotaqa. Kunanpi 15 killallapi, 2 killallapi pollosqa ya ña kashanku mikhunapaq, pero chayqa quimicoswan ichari imayna hormonaswan ninku hina. Nuqapis yuyarini mikhunaman parlaspaqa sumaq mikhunataqa mikhuq aychataqa mikhuq karqayku festividadesllapi, cumpleaños anchaykunallapi ichari mana aychataqa sapa diachu mikhuna kaq. Kunanqa pero runaqa mikhunchis sapa dia. Ari. Hina, ajina chaykunas yuyarikuspaqa kawsayninchista tumpata allinchanchis nisunmanchu pikunachus p'utunchis quechua kawsaypi. Tukunanchikpaq Nelly kunan qan yachanki uj crisis hina kay Boliviapi kashayku kashanchis. Kashanchis. Runaqa llakisqa hina kashanku mana qolqe kanchu. Kanchu, ¿no? Tukuy mikhunata valesqa ninku, chay aychaqa valesqa, arrozqa valesqa, pero noqa t'ukuspa hina nini kunan kay pachapi ñawpaqman kutinanchik tiyan. Ajina noqa t'ukushani. Chaymanta ima niyta atinkiman porque runaqa wajkuna ninku ay mana arrozwanpuni mikhunay tiyan, aychawanpuni mikhunan ñawpaqta mana jinachu karqa. Ima niyta atinki niyta kay runaman. Kaypi nisa hinallataq waj lugarespi niniña Nicaela solucionqa kashan ninki hina qhipaman qhawarikunapi imatachus ruwarqanchis imaynatachus kawsakurqanchis. Kunanpi Nicaela iniciativas locales tiyan productorespata Tiquipaya chiqanpi, Totora chiqanpi, ashka municipios kay Cochabamba llaqtapi pikunachus puquchishanku naturalmente, agroecológicamente nikun kunanpi, pero naturalmente puquchishanku manzanasta, chay kikin parcelapi churashanku papata, zanahoriata, lechugata, cebollata, paykuna Nicaela kunanpi solución kanku. Paykuna mismo chay parcelankumanta mujustapis hallch'ashanku, chay mujus agroecológicos naturales, mana tiendasmantachu. Puquchidoresqa, productores, productorasqa atinkuman kawsayta mana dependespa mercadomanta, kay sistemamanta, kay globalizacionmanta. Atinchis productoresqa. Chayrayku ñawpajpi nisharqayki yuyarini may, yuyarina tukuy noqanchis sonqonchista tapurikuspa maymantachus jamunchis. Sí o sí necesitanchischu arrozta, macarronta, mana. Yachanchis poqochiyta. Kunan Santa Cruzpi parlanku de que kan crisis de los productos básicos de la canasta familiar, pero kay Cochabambapi mana chay kanchu, porque ashka productores yachanku poqochiyta, wasisninkupi tiyapun huertos familiares, chay sostenishawanchis Micaela. Una vez más niyman soluciones locales, soluciones kay barriospi, atinchis kaypipis rikushani uj espacio kashan ashka plantas tomate tiyan, kanman locoto, kanman lechuguitanchis, achoqcha, familia ukhupi sichus kanchis kinsalla, tawalla, atinchis poqochikuyta imatachus mikhusunchis kay crisispi, mana dependenchischu hawamanta sí o sí, porque hawapi kashan guerras, Micaela, kashan intereses qolqe qolqellapi, solucionesta mana tarisunchu político partidariospi, mana chaypichu solución kashan, solucionqa kashan noqanchis mismo, pikunachus kawsanchis, pikunachus pueblo kanchis, chaypi solución kashan Micaela, qanwan noqawan organizakusunman, kay barriopi nisunman noqajpata tiyan tomate, poqochini tomateta, ujtaj ninman poqochini cebollata, a ver intercambio ruwana. Ayninakupi, chhalanakupi, chaypisina solución kanman, soluciones locales kay crisispaj Micaela, porque hawapi sichus suyasun políticosmanta uj solución, mana chaypichu solución. Pipis yaykunqa presidente chayqa Micaela mana solución kanqachu, porque kay problemas estructurales unaymantapacha mana kunayllamantachu, ichari. Entonces solucionesqa noqanchispi mismo, imaynatachus noqanchis qhawarinchis kawsayninchista organizakuspa ñawpajman tanqasunman kawsayninchista Micaela. Pachi niyki Nelly, ari qan jina ninki chay chhalakuman, trueque nisqaman, ayniman ima kutinanchej tiyan. Pachi Nelly, kaykama tukusunchej. Pachi Micaela.